moyilaba damangiyo Allahuta'ala to delomo kawasaliyo. Uda'a mongilabo ta hituwa-tuwawuwa, hulungo ma losilita mayi olamahiyo wawu dulahu ma lopohabari mayi huhutu lo ulu'uliyo. Timi'idu dulahu timongoliyo heposilitawa oliyo, wawu timi'idu huyi timongoliyo hepopohabariya oliyo. Allahuta'ala ma lohutu hulungo wawu alamu. Tiyo olo ma lohutu manusiya lonto piyahu'o, wawu lohipa lo napasi lo tutumulo ode delomo wulingiyo. Allahuta'ala ta polu-polu lo toli'ango lohutu manusiya moturuti ma'o gambariliyo, alihu tiyo mowali mo'awota wolo manusiya. Bohuliyo manusiya mohurumati wawu mopouda'a Allahuta'ala wawu hitumula wolo u mopiyohu woliyo. Sambe to dulahe tuwawu, Ibilisi ma lohimontala manusiya monga ma'o hungo u lalarangi. Akibatiliyo, manusiya ma lolawani Allahuta'ala wawu bolo dudu'a dalaliyo lohihilawo. Akibatiliyo, manusiya ma lobubo'aya wolo Allahuta'ala wawu ma pilopolahiyo monto soroga. Bo Allahuta'ala tatapu motoli'ango manusiya. Tiyo dila motohilawo mobu'aya wolo manusiya u pilohutuliyo. Bo wololo Allahuta'ala mowali kudusi wawu bungoliyo lo u'adili u sampurna wonu ito dila hukumaniyoliyo monto dusanto? To kitabiliyo, Allahuta'ala ma loponyata mayi rencanaliyo moposalamati duniya monto hukumani. Ta bohuliyo ta lo'odungohe rencana botiye odelo te Ibrahim. Te Ibrahimu odelo tawu banari. Allahuta'ala ma lojanjiya mobarakati oliyo wawu mopowali-waliyaliyo mowali odelo huntuwa lo hungayo to deheto wawu poliyama to hulungo. Allahuta'ala ma lohimontala oliyo mongurubani ma'o wala'iyo odelo kurubani ode Allahuta'ala. Te Ibrahimu paracaya ode Allahuta'ala wawu modungohe oliyo. Tou tiyo mongolota wala'iyo, malaikati ma lolahangi oliyo. Malaikati lomilohe ole Ibrahimu mohe ode Allahuta'ala wawu ohila modungohe oliyo. Lapata'o te Ibrahim ma lo'onto ma'o himbala'i wolo tungeliyo tanga-tangata to hiyo'oto. Ma ilolotiyo ma'o himbala'i boyito pilogantiliyo wala'iyo. Odiyelo Allahuta'ala pobilohe ode oli Ibrahimu de'u himba meyalo binatangi wuwewo musi olotolo to'u moluluta dusa to wakutu u dila mohihewo, sambe to sa'ati tuwawu Allahuta'ala moposadiya kurubani u sampurna moluluta nga'amila dusa lo manusiya. Dusa mowali mopisawa lo manusiya monto Allahuta'ala, gilantiyo lo kurubani u mopowuli ma'o awota wolimongoliyo. Kitabi ma lopotota pasali lo ta mona'o mayi wawu me mowali kurubani u sampurna ode manusiya nga'amila. Odelo himbala'i piloganti lo wala'i Ibrahimu, Odito olo Tiyo medungga mayi poganti lo manusiya tunggulo dusaliyo ambunguwoliyo. Tawu ngohuntuwa molanggula oliyo ti Almasih, Tiyo mona'o mayi mopodameo manusiya wolo Allahuta'ala motupa lo tutumulo. Hetuto tawunu yilalu ma'o, mongonabi ma lopotata pasali li Isa Almasih to'u dipo Tiyo medungga mayi. Ti nabi Yesaya lopohabari deu pilotutuwaliyo oliyo odelo mujijati tuwawu. Ta dulahu ngota ma omoda'a u to delomo pahamu lo rohani tangguliyo Walao Allahuta'ala. Ti nabi Mika ma lopohabari deu ti Isa Almasih ma potutuliyo to Betlehem. To ti nabi Zakariya ma lopohabari deu Tiyo momaso ode Yerusalem ta ete'e to keledai tuwawu. Wawu ma hiliyanati le Yudas tala ngota ta dudu-du'a oliyo. Ti nabi Yesaya ma lopotata wolo u ma pohutuwo li Almasih to'u Tiyo medungga mayi. Ta ilurapiliyo lo Eya moposambewo habari mopiyohu ode ta hisusawa, memorawati ode olimongoliyo ta hingongota imaniliyo, mopobebasi ode ta heilunga wawu mopohabari tawunu lo rahmati lo Eya ode umatiliyo. Tatonu ti Almasih boyito? To abati bohuliyo lona'o mayi nabi ngota ta tilanggulaliyo ti Isa. Ngohuntuwa ta hipolo'iyawa Tiyo odelo ta ninubuwati lo mongonabi to'u dipoluwo Tiyo. Banari odito? Kira-kira tutumuliyo molahunga wolo monubuwati pasaliliyo? Ti Isa yito lebo damanga lo nabi ngota? Ti bawa botiye odelo riwayati lo tutumuliyo, pilopodasariliyo mayi monto u ma tiluladu lo ta losakusi moturuti ma'o Kitabi Suci. Alihu ito mongarati wawu mohama ma'o manpa'ati monto tutumuli Isa, poranan li Isa openu boli poyitohu lo aktor ngota, diyaluwo ngota ma'o aktor ta mowali mopoyitohe odelo Tiyo. Teopulusi ta molamahu, nga'amila polo'utiya botiye tiluladu'u mayi olemu, alihu mowali otawa ma'o pasali lo obobanari u otutuliyo ma'o. To jamani pamarenta li Kaisari Agustusi, olongiya molamahu to Roma, woli Herodesi olongiya to Yudeya, Allahuta'ala lolawo mayi malaikati Jibrailu lodunggaya woli Mariya ngotaliyo lo ta dulahu to Nasareti. Dila ohe, sababu yio mo'otodu mayi ponu wawu karuniya monto Allahuta'ala. Tutuliyo tutuyi ma moda'a mayi wawu mopotutu mao walata layi ngota wawu mongunte mao liyo Isa. Wololo mola watotiya donggo ta dulahu? Roh Kudusi ma motuhutayi ode yita'atumu, wawu wala'a boyito tanggulalo Wala Allahuta'ala, ta laba-labala molanggato yilayi dila-dila ta pulitiyo. Ti Mariya lonao ode Yudeya, mola lobilohe woli Elisabeti wutatiyo ta donggo omo-omoda'a olo lo u molinggolabe. Tata Elisabeti! Mariya, Mariya! Ma ilobarakati otowu lo talu mongobuwa wawu ta banta-bantala olemu. To'u salamumu ilodungohe lo watotiya, wala'o to delomo talomo watotiya yilumanti'o mengahu. Jiwa'u mopolamahe mola to Eya. Wawu hila'u mengahu sababu Allahuta'ala Eya'u. Masatiya botiye nga'amila molanggula ola'u sanangi tutu. U lipu lo Nasareti. Ti Kaisari Agustusi ma ledaputari u lipu to ngoyilanggubu yiladiya lo Galileya wawu to Yudeya. Timi'idu ta musi medaputari mao lo batangaliyo ngota-ngota to tambati pilohutuwa lo duhuliyo. Ito ma mohimontala mololohe tambati u pohuheliyalo Mariya. Ti Mariya olo ma lonao ode Betlehemu mola ledaputari lo batanga wole Yusupu tilandahiyo. Bo diyaluwo tambati pilotihuheliya limongoliyo, ngopohiya bo lantunga tuwawu u hina. To lipu boyito, woluwo uditi ta hemodaha himbalo lo bibiyahu, debolo malaikati lo Eya tilimihula'a to tili limongoliyo wawu omumuliya lo Eya lotinalayi to yitati mongoliyo. To dulahe botiye ma pilotutuliyo mayi olemu Jurusalamati, de'uwitoyito ti Isa Eya to kota le Dawuda. Timongoliyo hu'a lonao mola lolomilohe ta unge u donggo wuli-wulide to delomo lantunga wawu ma timongoliyo olo ta bohuliyo helopohabari habari mopiyohe tomimbihu Jurusalamati pilotutuliyo mayi. Tawu lo yimutu waluhuyi mola ta unge boyito tilunaliyo wawu yilohiyaliyo mao tanggula Isa. Te Yusufu woli Mariya ma lodelo oliyo ode Yerusalemu mola yiluduliyo ode Eya. Mola teto woluwo ngotaliyo ta mopiyohe wawu saleh u ma lololimo danti de'u tiyo dila ta mate to'u dipo mo'onto li Isa Almasih. Ya Eya, poluliya lomayi watotiya boti mona'o to delomo dame sejahtera lo Eya. Sababu ma ilontongalo watotiya osalamati mayi lo Eya. Tiyo boti ma tilulatayi lo Allahuta'ala. Eya mobarakati mayi. To'u ma yilapata po'opolu mao tilantu mao lo buto'o Tawurati to Yerusalemu, timongoliyo lohuwalinga ode Nasareti. To'u ti Isa o umuru 12 tawunu, te Yusufu woli Mariya lolodelo oliyo ode Yerusalemu to dulahu Paska. Bo to'u timongoliyo ma lolohuwalingo, ti Isa le'itola to bele lo Allahuta'ala. Timongoliyo lololohe oliyo wawu ilodungga limongoliyo tiyo donggo hemosusualiya wolo ahali lo Tawurati wawu mongopanggola. Wala'o botiye hebati. Tiyo lonto Nasareti wawu letola mao tewe. Ami mohile ma'apu. Nga'amila ta helodungohe oliyo hilinggolabe. Wala'u'u, yilongola yio lohutu odelo utiye olami? Ami ma lolawalada hemololohe olemu. Yilongola hemololohe watiya? Dila otawa limongoli de'u watiya musi wolo tabiya li Papa latiya? Ti Isa ma lohuwalinga ode Nasareti, lebe lohudenga mola hikimatiliyo wawu heuda'a mola wawu helebe oponuwa mayi lo Allahuta'ala wawu manusiya. To tawunu 45 pomarenta li olongiya da'a Tiberiyusi, te Pontiwu Pilatu lowali gubernuru lo Yudeya wawu te Herodesi olongiya lo Galileya. Te Hanasi wole Kayapasi lowali imamu da'a. Pirimani lo Eya ledungga mayi ode le Yahya to ahu delita wawu tiyo helolontale ngoyilanggubu lo Yordani, helohutuwa pasali lo polihuwa wawu pongambunguwa lo dusa. Polilihulo timongoli wawu poluliya lomao batangamu lihuwaliyo, oditoliyo Allahuta'ala ma mongambungu mayi dusamu. Debo odelo tula-tulade to delomo kitabi Nabi Yesaya, woluwo suwala u hemongibode to ahu delita, poposadiya lomao dalalo ode Eya. Popotulidelo dalalo ode Eya. Timi'idu lumbaya ma tambulalo wawu timi'idu huludu mowali mopayadu. Dalalo u hiliu-liuwa popotulidulo, u hilinggo-linggotuwa popayadulo. Wawu nga'amila tawu ma mo'onto ma'o osalamati mayi lo Allahuta'ala. Wolo u musi pohutuwa ma'o lami? Timongoli wali mayi lo ta moleto. Wolo u musi pohutuwa ma'o lami? Potunuwa mayi olami dalalo mohuwalingo. Tatonu ta o bo'o dulopata, musi mongohi ma'o ngopata ode ta udiya'a. Wawu tatonu ta o ualo, musi molade'o. Guru, amiyatiya boti ta motagiya hasili. Wolo mola olamiyatiya? Dila ma'o polagi lebe lo u patutiliyo. Wololo mola olamiyatiya? Wolo u musi pohutuwa ma'o lamiyatiya? Dila ma'o polambato doyi lo ta wuwewo, wawu dila ma'o pohama untungi u laba-labalo penu boli u lo tatonu. Popotudelo ma'o batangamu wolo wupamu. Poleleya mayi, ma yi'olo ti Almasih? Wa'u mopolihu olimongoli wolo taluhu, bo ta lebe o kawasa wola'u ma medungga mayi. Wa'u penu boli mongu'ade'o tali lo sapatuliyo dila patuti. Tiyo ma mopolihu ma'o wolo Roh Kudusi wawu tulu. To ulu'uliyo otitihe u polapala wawu pohimo'ala pale ode delomo yibungo, bo lato ma pobuwoliyo. Roh Kudusi lotutayi ode yitati Isa to delomo rupa lo burungi marupati. Wawu dungo-dungohe suwara lo Allahuta'ala, "Tiyo Wala'u ta iloponu'u, to olemu Wa'u motuhatawa." Ti Isa lolomula'a karajaliyo tou tiyo o umuru 30 lotawunu. Tou tiyo lolola ma'o dutula Yordani, tiyo ma lopolu mayi wolo Rohu Kudusi wawu lodelo oliyo ode awuhu delita. Uwalo lati ma'o oliyo. Wonu yio Walao Allahuta'ala, de ahuli ma'o botu botiye mowali roti. Woluwo tulu-tuladu, manusiya dila tumumulo monto roti bo monto Pirimani lo Eya. Lapata'o lati ma lodelo oliyo ode tambati u molanggato wawu hepobilohe oliyo ngoyilanggubu yiladiya lo duniya. Wa'u o kawasa to nga'amila okokaya wawu omuliya boyito. Wa'u ma mohudu mayi olemu, wonu yio mosujudu wawu molubo ola'u. Woluwo tulu-tuladu, tubuwa ma'o Eyamu wawu ode oliyo yio momaya. Lapata'o lati ma lodelo oliyo ode Yerusalem wawu lopotambati oliyo to bilinga lo bele lo Eya. Wonu yio Walao Eya, dehuwalo mola batangamu de tibawa. Sababu woluwo tula-tuladu, Eya mopoahu mayi mamalaikatiyalo moduola olemu, tunggulo oatumu dila metedu'a to botu. Woluwo tula-tuladu, dila mowali yio mocoba Allahuta'ala. Wawu tiyo luluhalinga ode Nazareti tambati pilouda'aliyo mayi oliyo. Hai. Guru. To dulahu Sabati debo delo biyasaliyo, tiyo hemona'o ode sinagoge. Wawu tiyo pilohileliyo lopobaca ma'o tomimbihu kitabi li nabi Yesaya. Roh lo Eya woluwo to olau. Wawu wa'u molele mayi habari mopiyohu ode ta misikini. Wa'u ilahulaliyo molele mopobebasi ta hiulunga wawu bibilohu ta pito'o, mopobebasi ma'o ta hitindasiya. Wawu molele mayi tawunu lo rahmati lo Eya ma ledungga mayi. Otutu hebati. Masatiya ma ganapu nas botiye to wakutu timongoliyo molodungoheo. Diri mani ilimumutiyo? Sababu boti Mesiyasi ta mopoimutayi tangi boyito. Tantu timongoli ma molo'iya, "Guru, poluliya ma'o batangamu lohilawo, pohutuwa ma'o to tambatimu asalemu nga'amila u ma pilohutumu to Kapernawumu." Otutu, diyaluwo nabi ta hurumatiyolo to tambati asaliliyo. Lo odito, ti Isa lopobilalanga'o lo batanga-Liyo Mesiyasi, ta ilurapi, Juru Salamati lo manusiya. Tawu-tawuwala lo Yahudi dila lololimo o-Liyo. Timongoliyo makusudu mohuntude o-Liyo ode pangato. Bo ti Isa ma loheyi ma'o lonto olimongoliyo wawu lonao. Turusi ti Isa lonao ode Kapernawumu, kota tuwawu to Galileya. Jajahani lo Romawi ilorasawa penu boli to'u-to'onu wawu dadata tawu hepoharapuwa mopodungga mayi li Mesiyasi ta mopobebasi ma'o olimongoliyo. Salamu ode olemu. Ode olemu olo. Mowali wa'u motitae Simon? Toduwolo. Polata mayi amiyatiya, pobisala lomayi olamiyatiya. Pobisala lomayi olamiyatiya. Isa, pobisala lomayi. Woluwo duluwo ta lonao mota ode bele lo Eya mola lodua. Ta ngota Parisi wawu ta wuwewo ta motagiya hasili. Tawu lo Parisi titihulo wawu mola lodua, "Ya Eya, watiya ma mosukuru karena watiya dila odelo ta wuwewo ta langgamu mongakaliya meyambo mojina. Watiya mosukuru watiya odelo ta motagiya pajiki boyito. Watiya lopuwasa powulo ngoliminggu wawu longohi mayi sadaka." Bo ta motagiya hasili titihulo molamingo wawu dila barani momilohe ode yitato. Tiyo lohumbade duheliyo loloiya, "Eya, tolianga watiya ta o dusa botiye." Wa'u moloiya, ta motagiya hasili pilobanariliyo lo Eya bo dila tawu lo Parisi boyito. Sababu tita ta motilanggato ma po'opaliyo, wawu tita ta motiyopa ma po'olanggatoliyo. Ponao mota ode tambati modelomo wawu pomaiya mota tayongumu mohama u ponula. O Guru, ilo-ilonuwa amiyatiya helokaraja tiyopateya wawu dila lo'otapu wolo-wolo. Bo sababu ito ta lopoahu, watiya ma molu'ode'o. Yakobusi, Yahya! Yakobusi, Yahya, amiyatiya lo'otapu dadata. Ma cukupu. Cukupu. Tolayi loma'o watotiya, Eya. Watotiya o dusa. Dila pohe. Masatiya yio ta ma molayanga manusiya. Pona'o mayi ode ola'u wawu podungohulo, timongoli ma mowali tumumulo. Lolohe ma'o Eya to delomo tiyo mowali odungga, polo'iyalo ode oliyo to delomo tiyo membidu. Mopiyohu ta moleto molola dalaliyo wawu mohuwalingo ode Eya, sababu tiyo mongohi pongambungu po'opo'odata. Otutu timongoli ma mona'o wolo wengahu wawu ma depitoliyo wolo dame. Tiyo lona'o mayi, hilo-hilo. Isa, Isa, posalamatiya ma'o wala'o watiya, poduwolo mayi. Tiyo mongongoto da'a wawu ngope'e ma'o mate. Tulungiya mayi, tulungiya mayi watiya. Yairusi, ma'apu. Wala'umu ma yilate, dilalo ma'o pomuyu oli Guru. Dila pohe. Paracayalo, tiyo ma moluli. Dila hiyongo, tiyo dila yilate bo tutuluhu. No'u, bongulo yi'o. Po'ala ma'o tiyo. Pohile'u, ja ma'o siritayi ode ta wuwewo. Lapata'o ito ti Isa yilumuwala lodunggaya wolo ngotaliyo ta motagiya hasili donggo hulo-hulo'a to huhebu hurubarangi lo kota Naini. Podudu'olo ola'u. Lapata'o ti Isa ma lonao ode huludu wawu helodu'a ilo-ilonuwa. To'u dulaheyi, Tiyo ma lololawota 12-ta ta tanggu-tanggula rasul. Te Simonu ta tanggu-tanggula Petrusi, Andreyasi wutatiyo, Yakobusi, Yahya, Pilipusi, Bartolomewusi, Matiwusi, Tomasi, Yakobusi walae Alpiwusi, Simonu lonto kawumu Seloti, Yudasi wutate Yakobusi, wawu Yudasi Iskariyoti ta lohiyanati o-Liyo. Potisanangilo timongoli ta misikini, sababu timongoli umati lo Eya. Wawu timongoli boti pola-polanga ma pobutuhiliyo. Wawu timongoli boti hiyo-hiyongo ma moi'i. Tisanangilo timongoli wonu lonuwoliyo, diya tolimoliyo, hinaliyo wawu pitanaliyo sababu Walao Manusiya. Potisanangilo wawu potiwengahulo sababu wupamu uda'a to soroga, sababu mongonabi olo u ma pilohutuliyo ma odito. 17, 18, 19, 20. Ma lopulito. Bolo maksudunto lopulito? Matilopotala timongoli ta kaya, sababu timongoli ma lo'orasa. Tiyo dila mohile kaya, otutu tiyo biyongo. Matilopotala timongoli ta hipo'iya, karena timongoli ma humoyongo. Matilopotala wonu nga'amila tawu momuji olimongoli, odelo pujiyani ode nabi-nabi palusi. Wa'u molo'iya mayi olemu, tolianga ma'o musumu. Pohutuwa ma'o mopiyohu ode ta monunu'umu, pohile lo barakati ode ta mokutuki, podu'a mola ode ta motadiya. Wonu putongimu oloyihi tambaliyoliyo, wohiya ma'o putongimu olowala. Tatonu ta mohama bo'omu, huliya ma'o tiyo mohama jubamu. Wohiya ma'o ode ta mohile olemu. Dila ma'o pohileya ulayi u ma hilama lo tawu. Pohutuwa ma'o. Wolo u to hilamu, u pohutuwo lo ta wuwewo. Wonu bo motoli'ango to ta motoli'angomu, wolo jasamu? Ta o dusa olo mowali mohutu ma'o. Wonu timongoli bo hipohutuwa mopiyohu ode ta hipohutuwa mopiyohu, wolo jasamu? Ta o dusa olo mowali mohutu ma'o. Wololo mola tiyo mali modeta'aliyo? Wololo mola tiyo mali mobisala oliyo? Mo'olonu'a. Dila. Tolianga ma'o musumu, pohutuwa ma'o mopiyohu, popobuloti ma'o dila moharapu powuwalingoliyo, sababu gajimu damango to soroga. Timongoli mowali wala'o lo Eya. Hilaliyo mopiyohu ode ta moleto. Popomura ma'o hilamu odelo ti Papa to soroga. Posalamatiya mayi mongowatotiya Isa. Dila pohakimi, alihu dila hakimoliyo. Dila pohukumani, alihu dila hukumaniyoliyo. Ambunguwa ma'o, alihu timongoli ambunguwoliyo. Delowa lomayi amiyatiya to dalalo Eya. Wohiya ma'o, alihu timongoli wohiyaliyo. Sababu tonggadu u pomakemu ma pomakeliyo ode olemu. Ta pito'o dila mowali modede'o ta pito'o, sababu dudulota molehe ode huwango. Yilongola yio lomilohu pulingo to mato lo wutatumu wawu balaki to matomu dila? Delowa lomayi mongowatotiya Eya. Amiyatiya paralu to Eya botiya, ya Eya. Sanangi tutu tabuwa motutu mayi wawu mopotutu ma'o olemu. Lebe sanangi ta modungohe ma'o Pirimani wawu modungoheo. Watiya hila mo'onuheo oliyo. Wololo to pikirangimu de'u tiyo Mesiyasi? Tawu lo Parisi boyito loduwo oli Isa lolamela to beleliyo. Ti Isa olo ma lona'o wawu lotihulo'a lolamela pe'epe'enta wolimongoliyo. Pohinggilo, pohinggilo! Timongoliyo helotolopani olihu potuwotoliyo. Wolo u pilohutuliyo tewe? Dila tala watiya. Wolo u pilohutuliyo? Wonu tiyo otu-otutu loma'o nabi. Tantu otawaliyo tatonu tabuwa boyito wawu dusa wolo u ma pilohutuliyo. Otawa latiya ta botiya Simon. Dungohe mayi wa'u. Woluwo dulota u biloli ode ta ngota. Timi'idu ngota 500 wawu 50 dinari. Karna dila sanggupi momayari, biloli lo ta ngota boyito hilapusiliyo. Tatonu ta lebe mosukuru? Ngodudu'a olatiya ta u lebe dadata biloliliyo. Yio banari. Bilohi tabuwa boti. Wa'u lomaso ode belemu, wawu yio dila longohi taluhu mongulu o'atu'u. Bo tiyo ta ma longulo wolo ponuliyo wawu loseka lo huwo'iyo. Yio dila lopodilo ola'u, bo tiyo turusi lodilo o'atu'u. Yio dila lopoluhu lunggongu'u, bo tiyo ta ma lopoyinulo o'atu'u. Tutuliyo, toli'angiyo le'ida'a ma lopobiloheyi lo dusaliyo ma ilambunguliyo, sababu ta ngoidi ambunguwoliyo, bo ngoidi mohutu piyohu. Dusamu ma ilambunguliyo. Pona'olo wolo dame wawu sanangi. Ti Isa lohelili u hepohabari Injili wawu ta 12 muridiliyo lodudu'a oliyo wawu olodungololota mongobuwa ta ma lobebasiliyo ma'o lonto roh u moleto. Ti Mariya ta tanggu-tanggula Magdalena, ti Yohana dile le Kusa, bendahara le Herodesi, wawu ti Susana. Bo te Herodesi olongiya to lipu lo Galileya ta motilantu lo pamarenta Romawi, helopotutu poleleya ta mopolihuwa, sababu tiyo helodini mao dileyaliyo wolo dilele wutatiyo. Wololo mola? To tili lo kota Naini ami lo'onto ta dadata depi-depita milate lo wala'o tuwa-tuwawulo ngotaliyo lo janda. Tou ti Isa lo'onto janda boyito, tiyo lotoli'ango. Tiyo lodedeta milate boyito wawu lotahuda. Wu wala humula pobongulo, wala boyito olo ma lobongu wawu lotihulo. Turusi ti Isa lohudu mao deliloliyo. Yintuwa mao liyo. Tiyolo ta ma medungga mayi boyito. Meyalo ami musi mohima mayi tawu wuwewo? Guru. Guru, te Yahya lopoahu mayi olami u mohintu mao, wolo yi'olo ta memedungga mayi boyito, meyalo ami musi mohima ta wuwewo? Pona'olo lo'iya mao wolo ilodungohe u ilontonga. Ta pito'o ma lo'onto, ta pepe'o ma lonao. Ma silanangi ta dila lo'otolaki ola'u. Binta'o lomayi watiya, Papa. Dali binta'o'u mayi. Yio lo'onto oliyo? O'o, wa'u lo'onto le Guru. Ta momengiya ma lonao lopomuayadu bili. Bili wuwewo lodehu to bihu dalalo wawu ma diluta lo tawu, wawu ma ilalo burungi. Woluwo lodehu to tambati o botu, lapatao tilumumulo ngo'idi bo mayi lumulante. Woluwo lodehu to duhi, tilumumulo lapatao layihupeto wawu yilate. Woluwo lodehu to huta suburu, lapatao tilumulo mohasili mayi hungo, po'ohetuto pi'uwa. Guru, wolo boliliyo lo pohumato ta dadata boyito? Timongoli ilohiyaliyo karuniya motota lo rahasiya lo Eya. Bo ode limongoliyo ta ilajariliyo wolo humaya, alihu openu mo'onto wawu modungohu, bo dila paracaya. Odelo arti lo humaya boyito. Bili boyito odelo Pirimani lo Eya. Lodehu to bihu dalalo, de'uwitoyito ta lodungoheo, bo Ibilisi lonao mayi wawu lohehu Pirimani boyito, tunggulo timongoliyo dila paracaya wawu salamatiyoliyo. U lodehu to tambati hibotu-botuwa, de'uwitoyito ta lodungohu wawu lololimo, bo dila longuwa'ato. Timongoliyo paracaya, bo ngointa mola, lapatao loboli'o. U lodehu to duhi, de'uwitoyito ta lodungoheo, bo hawatiri wawu nikmati lo duniya hemohupeta limongoliyo, tunggulo dila mohasili hungo. U lodehu to huta suburu, de'uwitoyito ta lodungohe Pirimani boyito wawu lolahu to delomo hilaliyo wawu mo'otahangi sambe mohasili hungo. Diyaluwo ta mopola'ita tohi lapatao ma heuta'o wawu mopodutu to tibawa lo koi, bo mopodutu mao to yitato, tunggulo tawu mo'onto tineliyo ta momaso ode bele. Sababu nga'amila u tutu'o ma ontonga wawu nga'amila u herahasiyoliyo mowali ontonga to delomo bango. Sababu uwito po'obilohulo, tatonu ta woluwo ma wohiyaliyo. Bo tatonu ta diyaluwo wolo-wolo, bo monto oliyo ma wohiyaliyo mayi. Guru, tilo wawu mongowutati Guru woluwo to bulemengiyo, timongoliyo hila modunggaya. Ti mama wawu wutatu'u bo ta modungohe Pirimani lo Eya wawu mohutu mao. To dulahe tuwawu ti Isa wolo ta hidudu'aliyo ma ledutayi to botu wawu lo'iya mao olimongoliyo, "Dulo ito motayi ode ngotuwali lo bulalo." Tou donggo hibiteya, ti Isa ma letuluhu. Guru! Guru! Isa! Ito ma topotala! U olo hemohupayi olanto? Ito pilosalamatiliyo. Totonu imanimu? Wawu timongoliyo olo ma lobito ode Gerasa to ngotuwali lo bulalo lo Galileya. Isa, Walao Allahuta'ala ta laba lo molanggato, pongolanto watiya, ohile lo watiya dila ma'o sikisayi watiya. Tatonu tanggulumu? Legiyoni, ya Eya, mongowatotiya momolohone, dila ma'o popolahiya mongowatotiya ode pangato. Poluliyalo mayi mongowatotiya tumuwota ode delomo boboyiyala boyito. Roh-rohuwala u moleto lolola mao tawu boyito wawu tilumota ode boyi-boyiyala boyito. Ponaolo tewe! Ta mosiriya, tolayi mao! Ponaolo tewe! Tolayi mao! Tolayi mao ami! Watiya ohila modudu'a olanto. Poluliya lomayi watiya pe'epe'enta wolanto. Pohuwalingolo wawu siritayi mao nga'amila boti. Ti Isa wawu ta hidudu'a oliyo lolahi ode Betsaida. Bo ilota lo ta dadata wawu timongoliyo ma lodudu'a oliyo. Tomimbihu huyi, te Petrusi ma loloiya mao, "Guru, Ahulilo mota timongoliyo mohuwalingo, alihu timongoliyo mona'o mota ode kambungu to tili ma'o lewe, mota mota'a pou'alo wawu potitihuyalo. Tambati botiye dila o tawu. Timongoli ta harus mongohi ma'o u'alo. Ito bo roti limo lobotu wawu u ponula dulobotu. Pujiyolo Eya, Raja lo alamu, ta ma loposadiya roti wawu sumber monto nga'amila barakati. Tuwawuliyo lo mujijati. Molinggolabe. Lo'iya lo tawu tita wa'u? Woluwo ta lolo'iya ito te Yahya ta mopolihuwa, ta wuwewo lolo'iya ito te Eliya, wawu ta wuwewo poli lolo'iya ito tala ngota lo nabi ta luli tilumumulayi. Monuruti ma'o limongoli, bo tatonu wa'u? Ito Mesiyasi lonto Allahuta'ala. Dila poleleya ode tatonu. Wala'o Manusiya harus ma modutolo wawu tolakiyoliyo. Tiyo ma pateliyo, bo ma mobongu mayi to duloha otoluliyo. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Woluwo ta modudu'a ola'u? Watiya ma modudu'a to Eya. Bo polosiyapu mayi watiya mota mohintupo to ngala'a lo watiya. Ta ma siyapu momade'o bo momilohe ode dibalaka dila patutu ode tambati lo Eya. Ta ohilawo modudu'a ola'u tiyo harus momahe batangaliyo, momota salipuliyo wawu modudu'a ola'u. Sababu ta motahangi nyawa ma oenggila lo nyawa. Wawu ta oenggila lo nyawa sababu wa'u ma motapu ma'o. Wolo hunaliyo ta ngota ma tolomiliki duniya botiye bo enggila lo nyawaliyo? Wonu ta ngota molito sababu wa'u ajari'u, Wala'o Manusiya molito mongaku wonu tiyo medungga mayi wolo damangiyo wawu damango li Papa wolo malaikatiliyo. Ototayi ma'o. Woluwo to wolota limongoli ta dila mate to'u dipo mo'onto tambati lo Eya. Lapata'o ti Isa lodelo pe'epe'enta wole Yahya, Yakobusi wole Petrusi ode huludu mola lodu'a. Wawu tiyo donggo hemodu'a, bayaliyo ma tine-tinelo wawu jumbaliyo lowali hula he'inta-intawa, debolo woluwo ta dulota helobisala woliyo. Timongoliyo yito te Musa wole Eliya u ontonga to delomo ololamahu sorgawi. Ito ma mopoyimotayi makusudu lo Allahuta'ala. Ito ma mate to Yerusalem. Lapata'o timongoliyo ma lonao, te Petrus lo'iya mao ode li Isa, "Guru, donggo boli gagaliyo ito tewe, amiyatiya ma mopotihula'o tenda totolu, tuwawu olanto, To te Petrusi donggo hemobisala, woluwo hengo lohengubei olimongoliyo. Ito hedudu'a oliyo ma yilohe, wawu woluwo suwala lonto soroga lopirimani mayi, 'Utiye lo Wala'u ta tilulawotu'u, podungohulo oliyo.'" Guru, Guru, tulungiya mayi watiya, tulungiya mayi. Tulungiya mao tiyo, sababu tiyo wala'o watiya tuwa-tuwawulo. Watiya ma lohile mao to ta hidudu'a olanto u mopolahi mao roh u moleto boyito, bo timongoliyo dila mambo. Hayi timongoli ta dila paracaya wawu ta yilapalo! Donggo ngolo hihewoliyo wa'u woluwo to wolota limongoli? Delowa mayi wala'umu odiya mayi. Ayaliyo olo ilimiyo mola-mola, malo mo'oli molapu. Ajari mao amiyatiya modu'a, delo te Yahya longajari mao muriliyo. Wonu modu'a lo'iya mao, Ti Papa lamiyatiya to soroga, poposuciyoliyo tanggulomu, pedunggalo mayi yiladiyamu, powaliya mao kohondakimu to duniya odelo to soroga. Wohiya mayi ngo'onti butiya ualo, ambungo mao totala lamiyatiya, odelo amiyatiya longambungu ta ilototala, dila delowa ode coba'ani, lopata mao to u moleto. Pohilelo, timongoli ma ohiyaliyo. Pololoheo, timongoli ma mo'otapu. Kokoa mao pintu ma hu'oliyo. Karna timi'idu ta mohile ma mololimo, wawu timi'idu ta mololohu ma mo'otapu, wawu timi'idu ta mongko'o ma hu'oliyo pintu. Woluwo to wolota lo mongodula'amu ta mongohi wala'iyo tulidu, tou tiyo mohile u ponula, meyambo bambawu tou tiyo mohile putito? Timongoli ta moleto motota mongohi mopiyohu ode wala'umu, hiyambola te Papamu to soroga Tiyo ma mongohi Roh Kudus ode ta mohile ma'o. Polele'u mayi olimongoli, dila pohawatiri to delomo tutumulumu wolo ualo limongoli meyambo wolo u ma pomake limongoli, sababu tutumulo lebe paralu monto ualo, wawu batanga lebe paralu monto kayini. Bilohi burungipa'o. Timongoliyo dila pomulo longotolo, dila ohudungu wawu yibungo. Bo Eya ma lomiyahe olimongoliyo. Timongoli ma lebe ma'o wolo burung boyito. Tatonu ta hawatiri, moduhenga tutumuliyo? Wonu jamamu mohutu hal kikingo, longola hawatiri lo uwewo? Po'obilohe bunga bakung wololo tilumumulo. Tiyo dila mintalo wawu lohewo. Te Salomo to gagaliyo dila lomake lo u gaga monto bunga boyito. Wonu Eya mopomake lo hu'oyoto gaga to dulahe ngo'ontiye botiye wawu lombu mopomahulo ode tulu, wololo timongoli ta dila paracaya? Duhengo lomayi imani lamiyatiya. Wonu timongoli o imani odelo botu lo sosawi, timongoli ma molo'iya ode bungo lo ayu boyito, "Pobunggatolo wawu potitumulolo to deheto," wawu tiyo ma modungohe olemu. Dila mungkin diya ta mo'olapalo, bo ma tilopotala ta ma lopowali ma'o. Lebe mopiyohu botu hililingo tihutolo to buleyo lapata'o pomahulolo ode deheto, meyambo mo'olapalo to ta hilupuhe boyito. Odelo wolo tambati lo Eya boyito? Tiyo odelo ngotaliyo lohama botu lo sosayi wawu lopomulo to ilengiliyo, lapata'o tilumulo wawu lowali ayu, wawu burungi lotitambati to tangoliyo. Watiya dila mongarati wolo u helo'iyaliyo. Yilongola timongoli hemolamela wawu hemombilu wolo ta motagiya hasili wawu ta o dusa? Ta sehati dila mohuto lo dokteri, bo ta mongoto. Wa'u mona'o mayi dila motiyanga ta monganggapu batangaliyo banari, bo ta o dusa. Po'opatuta mayi pasal lo Eya, donggolo uwewo? Dila pohe hetakawayi ngoidi, sababu ti Papamu mongohi olemu tambati boyito. Poteleya ma'o milikimu wawu wohiya ma'o sadaka. Pohutuwa ma'o olemu pundi-pundi u dila mowali panggola tuwawu lo harata to soroga u dila mopulito. Sababu diyaluwo ta mota'o mohama ma'o wawu buhu'o dila morusa ma'o. Sababu toutonu haratamu woluwo, teto olo hilamu. Heyi mama, ngongotumu ma loluli. Bilohi, bilohi, tiyo ma loluli. Utitu elo mujijati. Bilohi, tiyo ma loluli. Dulo wawu bilohi loma'o. Pujiyalo mola, Eya. 18 lo tawunu Allahuta'ala pe'epe'enta wolanto. Woluwo wolo mohuyi mola mokaraja wawu pona'o lomayi to tala tuwawu lo dulahu u pululiyalo, bo dila to dulahu Sabati. Hayi ta munapiki! Timi'idu ta momuli sapi meyambo keledayi monto lantungo wawu popelu ma'o to dulahu Sabati. Masatiya o tabuwa ngota turunan li Abraham ta ma 18 lo tawunu wolo Ibilisi. Tiyo dila mowali lopatolo to dulahu Sabati. Guru ta mopiyohu, wolo u musi pohutuwo ma'o lo watiya u mo'otapu tutumulo u kakali? Yilongola yio molele wa'u mopiyohu? Diyaluwo ta mopiyohu, bo Eya. Otawa parenta lo Eya: Diya mali mojina, diya mali momate, diya mali motao mo'ihimbulo, horumatiya ma'o mongodula'amu. Nga'amilalo ma dilodu'a latiya to donggo muda mayi. Donggo woluwo tuwawu pohutuwomu. Potaliya ma'o milikimu wawu wohiya ma'o ode ta misikini wawu yio ma mo'otapu harata to soroga, lapata'o poduduwa ola'u. Bo amiyatiya dahangi kaya. Mayilaba susaliyo lo ta kaya momaso ode soroga. Lebe gambangi unta momaso moli huwango lo dudetu, debolo ta kaya momaso ode tambati lo Eya. Wonu odito, tatonu ta posalamatiyo mayi? Wolo u dila ma mowali lo manusiya, ma mowali lo Eya. Totonu yiladiya lo Allahuta'ala boyito tutuliyotutu? Tambati lo Eya dila mowali ontonga. Diyaluwo ta molo'iya, "Bilohi, tiyo temola meyambo teya." Sababu tambati lo Eya woluwo tolimongoli. Ma medungga wokutuliyo timongoli ohila mo'onto dulahu tuwawu Walao Manusiya, bo timongoli dila mowali mo'onto. Sababu odelo ilato timinelo monto ujungi ode ujungi, odiyolo Walao Manusiya medungga mayi. Bo tiyo harus motanggungi penderitaan wawu tolakiyoliyo. Lebe gambangi hulungo wawu alamu moli debolo bonto'o hukum lo Eya batali. Wa'u molele mayi olemu ngohuntuwa nabi wawu raja ohila mo'onto u ilontonga limongoli bo dila mowali, wawu ohila modungohu bo dila mo'odungohu. Wolo ma pohutuwa ma'o lami? Wolo piloleya lo kitabi? Wololo tafsirimu? Toli'ango ma'o Eya Allahuta'ala wolo liyatu lo hilamu, wolo liyatu lo jiwamu, wolo tonula lo lotolumu, wolo nga'amila akali budimu. Toli'ango ma'o tawu-tawuwalo delo batangamu. Yiyo banari, pohutuwa ma'o yiyo tumulo. Tatonu ta wolatiya? Dila timongoli botiye. Wolo ti Kesari? Woluwo tala'i ngota lolaheyi monto Yerusalem ode Yeriko. Tiyo silorangi wawu yilumbadiyo, silikisaliyo yilahuliyo wawu tilulaliyo. Lonao mayi ta ngota imamu lolehito to tambati boyito. Tou lo'onto ma'o tawu boyito, tiyo loheyi wawu lonao turusi. Odito olo wolo tawu lo Lewi. Lolehito teto, tiyo lomilohu tawu boyito, bo tiyo lonao turusi. Lapata'o ta lonto Samariya lolehito to tambati boyito. Tou lo'onto ma'o tawu boyito, hilaliyo ma lotoli'ango. Tiyo ma lodudula to tawu boyito, ma lopoberesi paliliyo wolo yinulo, lapata'o tilaliyo to keledayiliyo wawu ma yirawatiliyo. Lombuliyo mola, tiyo longohi doyi dulopita tala'a ode ponginapan. Piloleleliyo, watiya ta momayari ma'o onggosiliyo. Tatonu ta towulota boyito ma lotulungi to tawu boyito? Tawu ma yilotulungi oliyo. Ponaolo pohutuwa ma'o odito. Huliya ma'o ta kekeingo mona'o mayi wawu dila ma'o enteli. Sababu ta kekeingo tahuwo lo tambati lo Eya. Wa'u molele mayi olimongoli, tatonu ta dila mohulata to tambati lo Eya delo odelo ta kikingo, tiyo dila momaso delomiyo. Tatonu ta mohulata ta kikingo to delomo tanggulu mohulata ola'u, wawu ta mohulata ola'u tiyo mohulata oli Papa ta lo'ohula ola'u. Tatonu ta kekino tolimongoli tiyo tala'i da'a. Hei, wolo lo'otoduwo mayi? Ti Isa lonto Nazareti donggo lolodu. Isa! Wolo pohutuwou ode olemu? Watiya ohila muli mo'onto. Pomilohulo, imanimu ma lopoluli olemu. Watiya ma lo'onto. Watiya ma lo'onto. Watiya ma loluli. Tou ti Isa lonao ode Yerusalemu, dadata tawu helodudu'a o-Liyo. Timongoliyo helohile oli Isa alihu mopo'ota mao dalalo u mo'osalamati wawu mopo'olata olimongoliyo pasali yiladiya lo Allahuta'ala. Tawu boti otutu lomao ngotaliyo lo nabi. Yaya wawu Guru, posalamati mayi watiya. O Eya, salamatiya mayi ami. Pujiya mola Eya. Pobilohe lomayi dalalo u otutu ya Eya. Tawu-tawuwala ma lololimo o-Liyo odelo Eya wawu Guru. Te Zakewusi ta motagiya hasili to Yeriko ohila mo'onto oli Isa, lapatao ma lomiyata mola bungo lo ayu. Tiyo ta motagiya hasili. Polahulo mayi Zakewus. Polahulo Zakewus, wawu motitola to bele mongonti boti. To bele lo watiya? Tiyo ohila ode bele le Zakewusi. Lolonga te Zakewusi mo'onuhe oli Isa. Dungohi, watiya longohi ngotayadu lonto miliki lo watiya. Wonu watiya heloha mo'ontungi da'a to hingota-ngotawa, watiya ma muli mayiyaro po'opatopi'owa. Watiya dila paracaya deu ngotaliyo lo ta motagiya hasili muli momayari mao hasililiyo. Dila ponga lo akali. Ngohuntu'u salamati ma ledungga ode belemu, sababu ta botiye turunan walae Abraham. Walao Manusiya ma ledungga mololohe wawu moposalamati ta yiloli. Dungohi, masatiya ito ma monao ode Yerusalem wawu tiladiyo lo nabi suali Walao Manusiya ma ganapuliyo. Tiyo ta ma wuduwoliyo ode ta kapiru. Tiyo ma hente'oliyo, tiyo ma hinaliyo wawu ma ponulaliyo yiyohu. Tiyo ma tama sikisaliyo pateliyo. Wawu to dulahu otoluliyo, tiyo ma mbongu. Lapatao ti Isa olo lonao ode Yerusalemu. Guru, parenta mao ta hidudu'a li Guru motipo'oyo. Wa'u molele mayi ode olemu, wonu timongoliyo motipo'oyo, botu boti mongotiyo. Hosana! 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 Tou ti Isa ma membide'o lo Yerusalemu, ilontongaliyo mota kota boyito wawu hiliyongaliyo. Wonu dulahe boti Yio mongarati wolo u paralu mowali dame bo dila lo'onto. Ma medungga dulahiyo musumu mohutu bubulo to tilimu, mongulungo wawu momojo monto nga'amilalo. To delomo belemu timongoliyo mongantulu, yio wawu walaumu. Wawu timongoliyo dila lomuli openu botu tuwewu dila losusungiya sababu yio dila lopobilohe salamatimo. Bele lo Eya to Yerusalemu ma lowali tambati hepodahangiyalo wawu dilalo tambati u potabiyalo. Singo, wolomo, pitu, walu, liyo. 22, 23, 24. Woluwo tula-tuladu, bele odelo bele lo du'a, bo pilohutu limongoli tambati lo patali. Tiyo lopulu mao bibinatangimu, potonga mao tiyo, potonga mao tiyo. Hiyanga mayi ta modahawa! Hiyanga mayi ta modahawa! Hehenggi lo mongotauwa politiki wawu agama lebe mola polu-polutu'o, sababu dadata ta lopobilalanga oli Isa odelo olongiya. Otawa'u dadata ta ma lopobayahu oliyo odelo olongiya. Olongiya? Olongiya lo ta mohileya, ta suntali wawu ta mota'owa, ito ma lo'onto to dipoluliyo mayi, timongoliyo lonao mayi lohutu polobilalango lo malongo. Dila mao poheutamato, ta hedudua oliyo lebe heduhenga mola. Timongoliyo hemopolamahe oliyo. Wawu helotolomikirangi mola. Tiyo yito olongiya. Yio musi mopo'odaha wonu tawu boti mohutu tolonggalo ma yinggileu olemu. Tanu tiyo ta otutu, bo tiya sa'atiliyo motaluwa woliyo. Lebe dadata tawu lo ta hiahaliya lo Tawurati wawu tawu lo Parisi ta munapiki hetiluhuliyo, tilinggula lebe heloduhenga mola tawu lo Yahudi ta lodudu'a oliyo. Bo polote'e henggi lo ta hetiluhuliyo turusi lo la'iyo. To bele lo Eya ti Isa lo'onto ngotaliyo lo janda mosikini helopodewo doyi tala'a dulopita. Uwito ma yilaba ngohiliyo. Mowali u mongohi mao lebe-lebe? Wa'u molele ode olemu, janda boti ma longohi lebe ngohuntuwa monto olota wuwewo, sababu timongoliyo mongohi monto dataliyo. Bo tiyo, janda boti, longohi nga'amila u woluwo to oliyo. Loleya mayi, duta-dutata yiyo lohutu mao nga'amila botiye, tatonu ta longohi haku olemu? Masatiya wa'u mohintu. Lilihu le Yohanes boyito monto Eya meyambo monto manusiya? Wolo polametonto mao? Wonu ito molameta'o lonto Allahuta'ala, Tiyo ma moloiya, "Yilongola timongoli dila paracaya?" Bo wonu ito molameta'o lonto manusiya, ito tombayiyoliyo, sababu timongoliyo yakini deu te Yahya yito nabi. Dila otawa lami lonto utonu mayi asaliliyo. Wa'u olo dila mopolele mayi wolo dasariliyo huhutu'u botiye. Woluwo ta ngota lumuwo mao ilengiliyo, lapata'o loposewa mao. Tiyo lonao to wakutu lohihewo. Tou ma ledungga musimliyo, tiyo ma lopoahu ode watoliyo mola mohama bagiyangiliyo. Wato boyito yilumbadiyo lapata'o lohuwalingo lo ulukosongi, lapata'o lopoahu wato wuwewo. Wato boyito hilumbadiyo. wawu pilo'olitiyo lapata'o lohuwalingo lo ulu kosongi. Lapata'o lopoahu wato otoluliyo, bo wato boyito pilaliyaliyo, pilomahuliyo ode diluwari lo ilengi. Lo'iya lo tahuwo lo ilengi, wolo u ma pohutuwo'u, ilahula'u wala'u otoliangu'u. Tantu timongoliyo hurumatiyoliyo. Tou timongoliyo lomilohe'o, timongoliyo lolo'iya, "Tiyo boti warisiliyo. Dulo patenta olihu motapunto warisiliyo." Lapatiyo ma'o, timongoliyo lodede'a oliyo ode diluwari lo ilengi wawu pilateliyo. Wolo pohutuwo tahuwo lo ilengi ode limongoliyo? Tiyo ma momate olimongoliyo wawu mongohi ilengi boyito ode ta wuwewo. Wolo arti lo nas botiye? Botu pilomahulo lo basi lo bele mowali botu ohunaliyo. Nga'amila tawu modehu ode botu boyito mo'antulu. Tatonu ta modehu to botu boyito mo'antulu, odelo piyahu'o. Guru, ota lamiyatiya wolo helo'iyanto hepongajarinto boyito otutu. Ota lamiyatiya de'u ito dila bo momilohe tawu, bo ito helongajari lo banari tomimbihu kahandaki lo Allahuta'ala. Po'otalo mayi, wolo amiyatiya mowali momayari hasili ode li Kaisari lo Romeya meyalo dila? Poduhalo, Eya, tiyo momonto. Pobilohe mayi olau doyi boyito. Gambari wawu tanggulo tatonu teto? Kaisari! Wonu odito, wohiya ma'o ode Kaisar tonu wole Kaisar, wawu ode Eya tonu wolo Eya. Botiya ma ledungga mayi dulahu buka lo roti dila o ragi u tanggu-tanggula Paska. Ti Isa lo'opoahu ole Petrusi wole Yahya u mota lopo'ima ma'o to tamelo Paska. Wa'u hilamonga ilolopaska wolimongoli to'u dipo wa'u sikisa. Paracayalo, wa'u dila monga utiye sambe yiyinta ganapuliyo to tambati lo Eya. Ilopujiya Yio ya Eya lamiyatiya, Raja lo alamu, ta ma lobarakati mayi bungo lo angguru. Hamalo wawu bagiya ma'o to limongoli. Wa'u dila mongilu angguru botiye sambe tambati lo Eya medungga mayi. Ilopujiya Yio ya Eya, Raja lo alamu, ta longohi mayi roti monto hasili lo duniya. Utiye lo batangu u iluhuliyo mayi ode olimongoli. Pohutuwa ma'o utiye mo'ingati ola'u. Manggo botiye odelo janjiya bohu wolo duhu'u u wohiya ode limongoli. Bilohi ma'o, woluwo u ta longohi ola'u woluwo sama-sama wola'u to meja. Tutuliyo Wala'a Manusiya harus mate odelo u tilantu ma'o lo Eya, bo ma tilopotala tawu ma lohudu oliyo. Dila ponga lo akali. Dila ponga lo akali. Tonu mowali? Tatonu ta mohiyanatiya boyito ya Eya? Ta damango to wolota limongoli mowali kikingo wawu ta'uwa mowali wato. Sababu tatonu ta layidamango? Ta hulo-hulo'a hemonga meyambo ta hemolayani? Tantu ta hulo-hulo'a hemonga. Bo wa'u to wolota limongoli odelo polayan. Timongoli debo tatapu wola'u to delomo coba'ani u ilorasa'u. Wawu wa'u molantu mayi suwali tambati ode limongoli, sama odelo ti Papa'u molantu mayi ola'u. Timongoli monga wola'u, ngomeja wola'u to delomo tambati'u. Wawu tingoli ma motihulo to malihi mola mongadili suku lo Israel. Oditoliyo ta mohiyanatiyo boyito, ya. Simon, Simon, bilohi! Ibilisi ma lotuntuti u momili olimongoli, momili mopiyohu wawu moleto odelo momili pale wawu pungo. Bo wa'u ma lodu'a olimongoli alihu imanimu dila mate. Wonu timongoli ma sadar, potoheta mao mongowutatumu. Eya, watotiya sadiya tumuwoto de tutupa wawu mate pe'epe'enta wolanto. Ingatiya mao, Simon, to'u dipo maluwa mokukuyu'u to dulahe botiye yi'o po'otolu momahu ola'u. To timongoli ilahula ja lodelo wolo-wolo, tingoli ilokurangiya? Dila ilokurangiyaliyo penu bo yilolo. Bo masatiya tatonu ta o dompeti wawu popoji musi modelo. Ta diya o sabele musi mopotali lo juba-liba wawu motali. Wa'u lolo'iya, odelo tula-tuladu tiyo ma morekeni to wolota lo ta molayeto. Wawu u tula-tuladu suwali ola'u donggo heganapuwolo. Bilohi, teya omi lo duluwo, Eya. Uwito ma cukupu. Wawu Mahakama lo Agama losidangi mololohe dalalo u mohe'upa li Isa. Lapata'o lati motilumota'o ode delomo batanga Yudasi ta tanggu-tanggula Iskarioti ngotaliyo lo ta 12 muri li Isa. Lapata'o ma lonao te Yudasi Iskarioti ode mongoimamu ta'uwa motalahudu mao oli Isa. Ti Isa lolola mao Yerusalemu wawu lonao ode huludu lo Zaituni mola lodu'a. Podu'alo alihu timongoli dila modehu ode coba'ani. Te Yudasi ma lopotali oli Isa wolo 30 lopita doyi tala'a. Otawa li Isa de'u sa'ati lo utiyo mate ode dudusala lo manusiya ma ngope'e medungga mayi, turusi tiyo ma lodu'a. Ya Papa, wonu Yio mohuto, hama mao manggo boti monto ola'u. Bo dila mowali kohondaki'u, bo kohondakimu u mowali. Woluwo malaikati lonto soroga lopobiloheyi lo batangaliyo to oliyo u lo'opolotola oliyo. Wawu wulatiyo debo odelo bonto'o duhu u hilimeheta mola ode huta. Longola timongoli tutuluhu? Bongulo! Podu'alo alihu timongoli dila modehu ode coba'ani. Bo dila ola'u yio mohudu Walao Manusiya. Eya, mowali mongowatotiya moluhu wolo amilo? Dari, wa'u polotiyo. Sambelo. Tuwawuliyo lo mujijati. Wolo wa'u boti ta moleto, timongoli mona'o mayi lo sabele. Timi'idu huyi wa'u wolimongoli to bele lo Eya, timongoli dila lohe'upa ola'u. Masatiya timongoli mokaraja. Kawasa lo lati wolimongoli. Po'upa tiyo! Tahayi mao tiyo ti'otutuwa. Mongopajule ma lodelo oliyo ode pango wawu helohenteya oliyo odelo olongiya tawu lo Yahudi. Utiye jumba u hepomake lo ngotaliyo li olongiya. Pota mayi, wolo u ma motoduwo? Wolo yiyo ma moposalamati olami? Wolo yiyo ma moposalamati olami? Ta wuwewo olo pe'epe'enta woli Isa. Wa'u sama-samata dila mo'onuhe oliyo. Wa'u ma lo'onto olimongoliyo pe'epe'enta. Mongowuwatomu ta hilupapawa lohilawo. Wololo mola mohurumati ta hingota-ngotawa? Yio olo tala ngota limongoliyo? Dila, dila wa'u. Otutu, tawu boti murid li Isa, sababu tiyo tawu lo Galileya. Pona'olo. Dila otawa'u wolo u heloiyamu. Pata'o ti Isa olo ma loyili mao wawu lomilohe ole Petrusi. Uwito Petrusi lo'ela mola wolo u ma yiloiya li Isa oliyo, "Tou malu'o dipo mokukuyi'u mayi to dulahe botiye, yio ma momahe ola'u po'otolu." Ya Eya, watotiya momolohone, ambunga mayi watotiya motu'ude lo u omura da'a lo Eya. Eya ta ma longambungu mayi nene moya lo mongowatotiya, tou timongoliyo helomarakara lolawani Pirimani lo Eya. Eya lomuruka tolimongoliyo, bo dila helopobinasa olimongoliyo, sababu ponu lo Eya, wodantiya lo Eya, wawu osatiya lo Eya. Eya loposalamati olimongoliyo. Tatonu ta momate olemu? Raia. Dali. Tatonu ta momate olemu poli? Uheliya mao. Peleleu mayi pouheli. Delo mota tiyo ode bubuto'o lo agama. Dali. Buto'o Mahakama lo agama ma lopodudula'i yintuwalo ode li Isa. Poleya mayi olami, bolo yio botiye Mesiyasi? Wonu wa'u molele mayi, timongoli dila paracaya. Wonu wa'u mohintu olimongoli, timongoli dila mo'otameto. Masatiya Walao Manusiya ma lotihulo'o to olowala lo Eya ta damango kawasaliyo. Wonu odito, yio boti Walao Allahuta'ala? Odelo u pilolelemu. Tonu ta longohi oliyo kawasa loloiya Ito ma lo'odungohe lo hilawo wolo u yiloiyaliyo. Delonto tiyo ode le Pilatu. Dulo mao delonto tiyo. Dali. Timongoliyo ma lodelo oli Isa ode talu le Pontiyu Pilatu, ta kakawasa yiladiya lo Romawi, ta ma loposalipu mao helihu-lihuwa lo tawu. Wolo u ma lo'osababu olimongoli didimodupo odiya mayi? Tawu botiye ma lopopatu u lipu. Sababu tolonggalo to bele lo Eya. Hukumani wolo pona'olo ode tawu botiye? Hukumaniyalo tiyo. Wa'u dila o alasani mohukumani mao tawu botiye. Tiyo hemodini u lipu momayari hasili ode li Kayisari wawu helongaku batangaliyo ngotaliyo lo olongiya. Olongiya? Wolo yio olongiya tawu lo Yahudi? Debo odelo u loiyamu. Tiyo lolomula lonto Galileya wawu botiya tidunggulayi odiya. To Galileya? Tiyo boti tawu lo Galileya? Wonu odito, ito ma mohudu mota oliyo ode le Herodesi, hingga tiyo nggowoluwo tewe to Yerusalemu. Delolo mota tiyo ode le Herodesi. Tutuliyotutu tatonu yio boti? Tatonu ta ma lowali murimu? Dadata ta hemoloiya deu yio mowali mohutu u mo'olinggolabu. Ntali pohutuwa mao u mo'olinggolabu botiya. Wani, tiyo ma lolapala ta dadata. Tiyo helolanggula batangaliyo olongiya. Ta botiye ngotaliyo lo olongiya? Ta molamahu. Pateyalo tiyo. Pohuwalinga mota ode le Pilatu. Utiye wilayaliyo. Tawu boti dila patuti hukumaniyala mate. Oditoliyo wa'u momateliyo wawu mopobebasi mao oliyo. Yio musi mobasi ma'o ngotaliyo lo ta tatahangi to dulahu buka botiye. Bebasiya lo mate Barabasi ode olami wawu polontula lo mata boti. O'o, bebasiya loma'o te Barabasi. Salipuwalo tiyo! Salipuwalo ma'o tiyo! Salipuwalo tiyo! Salipuwalo tiyo! Mongoli, mongoli bubuwalo tiyo! Donggo olo hiwulato lo Pilatu. Tiyo yito ti Isa. Yilongola yio moposikisa oliyo odito? Toloi ma'o tiyo, tiyo yito Mesiyasi. Tiyo dila hemohutu wolo-wolo. Tahuli ma'o tiyo timihulo. Bo timongoliyo ma lo'odungatiya wolo suwara da'a, alihu ti Isa salipuwoliyo. Pulitiyo te Pilatu lopodehu ma'o hukumani mate to oli Isa. Boliyo ma'o tiyo helopobebasi ole Barabasi ta tilutupaliyo sababu helomalakala wawu helomate yilo-yilate loma'o wawu lohudu oli Isa ode olimongoliyo mota silalipuliyo. Motiluluhe'o, motiluluhe'o, motowuli, tabe, dalalo. Potowuli. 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 Tabe dalalo. Potiduluhe'o. Potiduluhe'o. Hei, timongoli, tabe dalalo. Ntali tihulolo. Tihulolo mola. Tihulolo mola. Yio, tatonu tanggulumu? Te Simonu lonto Kirene. Alehe odiya mayi. Hunto ma'o taliliyo. Yio potala ma'o utiye. Dali na'o alihe'o. Potowuli. Potowuli. Tolai loma'o. Potowuli. Potiduluhe'o. Potiduluhe'o. Iliyonga lo mongowatotiya ito, ya Eya, yiluma ma'o tiye, yiluma ma'o. Yilumalo, ya Eya. Hayi mongobuwa lo Yerusalem, dila ma'o hiyongi wa'u. Hiyongi mola batangamu wawu wala'umu. Sababu tawu lowali lohutu odito wolo ayu tumumulo, debolo ode ayu mohengo. Allahuta'ala moturungi mayi olanto. Amiyatiya modu'a mola olanto. Maju! Tetopo, dali alehe'o, alihe'o. Tona'olo mota. Turusi, alihe'o, dali na'o, alihe'o. Tona'olo mota. Maju! Yio pona'olo mota. Maju, dali na'o. Diyalu. Bintanga. Polontonga ma'o wolihiliyo. Lopatalo taliliyo. Ambunguwa timongoliyo, Papa. Diyalu ota limongoliyo. Ta wuwewo piloposalamatiliyo, hulo ma'o tiyo moposalamati batangaliyo. Oh, wonu yio Mesiyasi, posalamatiyalo batangamu, polahulo ma'o monto salipu. Po'obilohe mayi tala tuwawu mujijatimu. Wawu ti Isa silalipuliyo to wolota lo ta moleta duluwo ta debo udelo u nilubuwati ma'o lo mongoponabi hehetu-hetuta lo tawunu to'u dipo-dipoluwo mayi. Uti-utiye lo jumba u mo'olinggolabu labu. Odiya mayi, dali, dila matayade, wawu mo'owoli mayi pahu tontolo ma'o. Wah, yiyo ta lopahuto. Ma pongolabu ma'o jumba boyito. To yitato lunggongiyo tula-tulade uti-utiyelo olongiya tawu lo Yahudi. Posalamatiya ma'o batangamu wonu yio olongiya tawu lo Yahudi. Dila ma yio Mesiyasi? Posalamatiya batangamu wawu ami. Wolo yio dila mohe to Allahuta'ala? Tiyo lololimo hukumani u tutuwa wolemu, bo tiyo dila ototala? Elayi ma'o watotiya Isa, wonu ito medungga mayi odelo olongiya. Dulahe botiye, yio sama-sama to soroga wola'u. To sa'ati boyito tanu dulahe to ta'u wawu longomodiola molohenggu boyi ngoyilanggubu lipu boyito dilumutu jamu 3 lolango. Talante to bele lo Eya lobuta lowali duluwo. Papa. To delomo ulu'umu ma wohiya'u nyawa'u. Tou ta'uwa lo pasukani lo'onto wolo u lotoduwo mayi boyito, tiyo lopolamahu Allahuta'ala, uwaliyo ma'o, "Ilopujiyalo mola Allahuta'ala, otutu tawu botiye banari." Te Yusufu lonto Arimateya, ngotaliyo lo bubuto'o agama, dila satuju huhutu botiye. Tiyo ma lohile ijini lonto ole Pontiyu Pilatu mota lolobungo milate li Isa tou dulahu Sabati dipo ledungga mayi. Ma'apuwa mayi ami, ami lodepito milate lo Eya lamiyatiya. Dila mongola, bo dulolo, dulahu Sabati ma medungga mayi. To dulahu Ahadi dimodupa da'a, mongobuwa boyito lonao ode kuburu wolo hidulo mota ramba-ramba. Ilodungga limongoliyo botu ma lewulideo lonto kuburu boyito. Wawu tou timongoliyo tilumuwotao, dila ilodungga limongoliyo mayiyeti li Isa Eya. Yilongola timongoli hemolohe'eliyo ta tumu-tumula to wolota lo ta ma yilate? Tiyo diyalu teteya, Tiyo ma lobongu, delo u ma yiloiya-Liyo to'u to Galileya, de'u Walao Manusiya musi wuduwoliyo ode olu'u lo ta o dusa, salipuwoliyo wawu ma mobongu mayi to dulahe otoluliyo. Dungohi mayi, botu boyito ma lolilideyo. Ami tilumota'o wawu milate lo Eyanto yiloli. Bolo milate li Isa yiloli? Wawu dulota malaikati tilimihula'o to tili lami, lotinelayi debo odelo mato lo dulahu wawu loloiya, "Yilongola timongoli mololohe ta tumu-tumulo to wolota lo ta yilate? Utiyo otutu." Pomaracayalo, pomaracayalo. Ami ma lo'onto oliyo, pona'olo wawu bilohilo lohihilawo, kuburu boyito ma didu otuwa, Eya ma lonao. Petrusi, yio musi paracaya olami. Ti Isa lopobilohe lo batanga-Liyo ode ta 12 ta hiduduwaliyo, timongoliyo lodunggaya mao wolo mongosahabatiliyo wolo yengahu. Eya ma tilumumulayi, Tiyo ma lopobilohe lo batanga ode le Simonu. Ami dila lo'onuhe oliyo to'u to dalalo. To'u tiyo lomitanga roti, ami lo'onuhe oliyo. To Emausi, herani wonu tiyo monao mola odito. Dame sejahtera wolemu. Yilongola timongoli mohe? Yilongola timimbulu bimbangi to pikirangimu? Bilohi, ulu'u wawu atu'u. Wa'u lohihilawo ta boti. Tontala mao otawamu. Sababu lati dila o dagingi wawu tulalo odelo ola'u. Utiyelo lo'iya'u u ma piloleleu mayi olemu. Hetulade so'aliu to delomo Tawurat le Musa, kitabi lo nabi wawu Mazmur ma ganapu. Odelo tula-tuladu, Mesiyas ma modutolo wawu ma mobongu to dulahe otoluliyo wawu to delomo tangguliyo, habari so'ali tobati wawu pongambunguwala dusa ma poposambelo ode nga'amila lipu, mulayi monto Yerusalem. Timongoli odelo sakusi monto nga'amila, wawu Wa'u ma molawo mayi Roh Kudus ode limongoli. Timongoli harus motitola, sambe timongoli ma mololimo mao. Eya mobarakati wawu momiyahe olemu. To ola'u ma yilohiliyo nga'amila kawasa to soroga wawu to alamu. Sababuliyo pona'olo wawu powaliya mao nga'amila lipu muri'u wawu lombinga mao timongoliyo to delomo tanggulo li Papa, Walao wawu Roh Kudus. Ajariya mao timongoliyo mohuto nga'amila u ma pilohutu'u. Wawu otayi mao, Wa'u wolimongoli molayita sambe to ahiri momowoli. Amin. Allahuta'ala ma loponyata mayi to kitabi de'u ti Isa Almasih monao mayi mowali Jurusalamati to duniya boti. Tutumu li Isa boti odelo bukti Tiyo ngotaliyo ta ma pilopohabari mayi lo mongonabi. Ti nabi Yesaya ma lopohabari, Ta dulahu ngota ma oboda'a wawu ma motutu mayi ta la'ikikinga ngota. Pilotutuwaliyo odelo melopoganapu nubuwati lo mongonabi boyito. Kitabi Suci ma lotombangayi deu pilotutuwaliyo kudusi botiye me tanggulaliyo Walao Allahuta'ala. Utiye o artiliyo ti Isa me tanggulaliyo Walao Allahuta'ala to delomo pahamu rohani wawu dila odelo pahamu lo manusiya. Ito ma lo'onto u ma lowali botiye moli tutumuliyo. Tiyo ma lohune mata mongongoto, ma longambungu dudusawalo, ma loheyinga to tawu ode Allahuta'ala wawu ma lojanjiya tambati tuwawu to delomo bilulo'a lo Allahuta'ala u kakali. Tiyo ma longohi ma'o batangaliyo u pogantiliyo ma'o dusa wawu muli mombongu mayi molawani mawutu, nga'amila motu'ude wolo rencana lo Allahuta'ala. Ti Isa lotahuda, diyaluwo ngota ma'o ta mowali mohama tutumulu'u, wa'u mongohi ma'o moturuti kahandaki'u lohihilawo. Tutumuli Isa dila bo wamba'o mopoganapu u ma tiluladiyo mayi lo mongonabi, bo mopopatatayi obobanariliyo lo Pirimani lo Allahuta'ala u mopiyohe boyito. Mongonabi ma lotombangayi Pirimani lo Allahuta'ala yito sampurna, Pirimanimu kakali ya Eya. Ti Isa lohila ma lotahuda hulungo wawu alamu me moantulu bolo iya'u kakali. Ti Isa ma longohi tutumulo u mopiyohu, bo to'u manusiya dila ta'ati ode Allahuta'ala to soroga, utiye ma loponyata mayi manusiya ma lolawota dalaliyo lohihilawo wawu huhutu boyito ma lowali pontolo manusiya wolo Allahuta'ala. Kitabi ma lotombangayi, ito nga'amila ma lohutu dusa wawu akibatiliyo odelo mawutu. Utiye ma loponyata mayi opopate lo rohani mobubuaya wolo Allahuta'ala sambe dulahu kiyama. Odelo Allahuta'ala ma loposadiya ma'o himba la'i pogantiliyo walae Ibrahim, odiyolo Tiyo molawa mayi oli Isa, me mate pogantiliyo olanto, tutumuliyo, opopate wawu obonguliyo, muli me mopo'opiyohe hubunganinto wolo Allahuta'ala wawu manusiya nga'amila ta paracaya ode o-Liyo. Masatiya ta hidudu'a oli Isa dila bo wamba'o ambunguwoliyo to dusaliyo, bo Tiyo olo ma moposalamati olanto monto hukumani lo Allahuta'ala u mo'ohe boyito. Timongoliyo ma momaso ode soroga wawu motitola wo-Liyo pe'enta ngohilaya'o lo tutumuliyo. Tutumulunto botiye wawu obebasiliyo monto totalanto wawu kawasa lo dusa u ma yilohiliyo mayi li Isa ode timi'idu manusiya ingontiye botiye. Tawari boti dila momakusa maso ode agama tuwawu, bo momaracaya ma'o ode oli Isa ta lotahuda, wa'u titihula hemongoko'a pintu. Wonu woluwo ta helodungohe suwara'u wawu momu'o ma'o pintu, wa'u maso ma'o modudunggaya woliyo. Wonu odito, ito musi mohuwalinga ode Eya wawu paracaya ode oli Isa u momaso ma'o ode tutumulunto, mongambungu dusawalo wawu mopowali ma'o olanto u motu'ude wolo kahandakiliyo. Ito dila mowali mongarati pasali li Isa wonu ito momake akalinto meyalo wolo pikirangi lo manusiya. Ito mololimo oli Isa sababu toliangiyo wawu karuniyaliyo moli imani odelo huhutu wawu mohuto modudu'a o-Liyo. To wakutu tawu sadiya mowali modudu'a oli Isa Almasih, timongoliyo mowali mobisala ode o-Liyo to delomo du'a u mowali tanggulonto. Ingontiye botiye, wutato ma sadiya momu'o ma'o tutumulo wutato ode Allahuta'ala. Wonu odito, dudu'i ma'o du'a botiye to delomo hila lo wutato. Eya, watiya paralu ode Ito Eya. Tarima kasih to opopatento to ayu salipu ode dusa latiya. Watiya ma mongaku wawu motobati monto dusa latiya. Ma hu'o ma'o pintu lo hila latiya wawu ma mololimo olanto ode ta mo'osalamati wawu Eya latiya. Tarima kasih ma longambungu dusa latiya wawu ma longohi tutumulo u kakali. Pohutuwa mayi watiya ode batanga u motu'ude wolo kahandakinto. To'u watiya ma lowali paracaya ode Ito Eya. Amin. Ti Isa lotahuda ode ta hidudu'a o-Liyo, "Totonula himba'u ma lo'odungohe suwara'u, Wa'u ma motota olimongoliyo wawu timongoliyo ma lodu'a ola-U." Alihu ito motoduwo tutumulo u mopiyohu u ma pilojanjiya li Isa, ito tonula'o ta hidudu'a o-Liyo ma lobisala ode Allahuta'ala timi'idu dulahu moli du'a wawu mobaca ma'o Pirimani-Liyo. Timongoliyo ma losilita ma'o ode tawu wuwewo pasali lo Eya wawu ma lowali tuwawu wolimongoliyo ta motoliango wawu modudu'a o-Liyo. Toloma ma'o janjiyaliyo u mopiyohu. Wa'u ma yilohiyaliyo mayi kawasa to soroga wawu to alamu. Ototayi ma'o, Wa'u wolimongoli mololayita sambe ode dulahe momoli.